Halo, salam terbang pasukan drone Bogor Indonesia. Saat ini kita dengan teman-teman pasukan drone Bogor Indonesia sedang ada di acara Hijrah Festival yang diselenggarakan oleh teman Hijrah di Bogor ya. Nah, kebetulan kita sekarang pasukan drone Bogor Indonesia sedang membuka booth. Di sini ada kita bawa beberapa banyak drone, ada drone selfie, terus aerial, terus ada racing juga nih yang sedang dioprek-oprek. Terus nah, saya mau mencoba untuk hands on atau istilahnya kalau saya menyebutnya hands on ya, hands on untuk drone yang saya pegang ini kategori drone selfie. Namanya Parrot Anafi. Nah, ini Parrot Anafi ini kenapa saya mau mencoba untuk bisa sedikit menjelaskan tentang Parrot Anafi, karena ini cukup unik juga. Ini drone Parrot Anafi ini ringan sekali ya. Terus kemudian gimana? Mudah untuk pemakaiannya. Oke, mudah pemakaiannya. Ini ada Om Benny ini yang pemiliknya nih ya. Iya. Oke. Makasih. Nah, ini Parrot Anafi ini sudah bisa merekam 4K, bener gitu? Om Betul. Benny? Iya, 4K. Ya, sudah bisa 4K ya. Terus si Parrot Anafi ini kalau yang saya pegang sih rasa-rasanya seperti kayak toy grade ya. Terus baterainya juga dia kategori baterai 2S. Terus kemudian kameranya ini juga kalau saya pegang kameranya ini agak-agak ringan, tapi di sini 21 megapiksel. Jadi kalau misalnya dilihat di sini, ini ada 21 megapiksel. Dapat nggak Om ya? Dapat nggak Om 21 megapikselnya ini? 21 megapiksel. Iya. Nah, 21 megapiksel ya. Nah, terus kemudian dari motor brushless-nya ini cukup kecil juga. Kalau saya perkirakan ini ukuran motor 1106. Ukuran motor 1106. Jadi kategori seperti drone mikro lah ya. Kalau misalnya yang suka main drone mikro brushless pasti tahu ini ukuran motornya kurang lebih seperti itu. Terus kemudian baling-balingnya juga kecil. Ini baling-baling sekitar 3 atau 4 inch kayaknya nih. Oh, sepertinya 4 inch. Di sini tertulis ada 4, ada angka 4 nih, sekitar 4 inch ini kalau dikembangkan ini. Nah, di sini juga ada sensornya. Ada sensor bawah dari si Parrot Anafi ini. Terus kemudian ada kipas pendingin juga sama. Terus apa lagi ya? Dia di sini ada Type C USB. Di sini ada Type C USB. Jadi berbeda pada umumnya dengan drone yang lain yang dimiliki oleh DJI kan dia biasanya micro USB ya. Terus ini dia Type C. Nah, saya mau nanya sama yang punyanya Om Benny. Om Benny ini pemilik dari Parrot Anafi ini. Udah berapa lama Om Benny pakai? Kurang lebih 2 bulan baru. 2 bulan. Ini kan keluarnya sekitar Tahun ini ya baru. pertengahan tahun ini ya barunya ya. Nerbangin si Parrot Anafi ini sensasinya seperti apa? Dia kalau pencet di tombol armnya ini di sini di remote-nya ini dia langsung naik dengan tinggi kurang lebih sekitar 1 meter. Sekarang kita coba rekam aja deh ya. Oke, ini saya coba rekam. Ini rekam 4K 30 fps. Ini saya ada sedikit kendala di displaynya. Dia di displaynya dia nggak muncul, jadi nggak tahu nih hasilnya seperti apa. Mungkin karena nge-lag juga di handphonenya. Rasanya sih ringan, terus sensitivitasnya kalau yang dirasa-rasa kayak main DJI itu kayak main tripod mode deh, jadi smooth banget.
Oke, untuk hands on di DJI lagi. Si Parrot Hanafi ini sudah cukup ya. Kita landing aja ya. Pencet lagi tombol seperti kayak take off tadi. Oke, landingnya seperti itu. Oke, jadi landingnya itu sama dengan take off sama ya. Jadi pencetnya di tombol yang sama. Saya belum coba cara manual dan entahlah manualnya seperti apa. Saya juga belum coba. Sementara cukup dulu untuk perkenalan dan hands on dari Parrot Hanafi ini. Terima kasih. Salam terbang. Salam terbang.